Wah yuh a seh? Wah yuh a seh? Yuh want interview? Wah yuh have fi seh inna interview? Talk up loud, mi cyaan hear yuh. Want open up di whole world and whole Jamaica, yuh know? Yuh want open up di whole world and whole Jamaica? How yuh a go do dat? Mi go call dem one one and do it, yuh know? Yuh go call dem one one and do wah? Open up dem vagina pon di video, yuh know? Yuh go open up dem vagina pon di video? Yeah, one sex movie, yuh know, so. Yuh want do one sex movie? Yeah. Yuh want do one sex movie? Yeah. Den yuh nuh know seh fi do sex movie yuh haffi good looking. Yuh good looking? No, mi nuh good looking. Yuh nuh good looking? No. So how yuh a go do sex movie and yuh nuh good looking? Mi nuh know. So how dem a go, yuh ever apply fi do di sex movie? Yeah, yeah, mi apply fi do it already. Yuh apply fi do it already? Yeah. Dem did hire yuh? Yeah, dem hire mi a mirror. Eh? Dem hire mi a mirror. So that's why mi a go pon di TV. Dem did hire yuh weh? A mirror. A mirror? Yeah. A which part name Mirror? Up a Mirror, up deh so. Up deh so? Yeah. A wah dat mirror a wah? Mirror, the newspaper. Oh, di Mirror. Yeah. Okay, so yuh want, your goal is to be in a sex movie. Yeah. So if yuh go in and seh, "Likkle bwoy, likkle children, unu go one side likkle bit. Mi a go ask him something. Unu go one side likkle bit." So if yuh inna di sex movie, wah yuh a go do now? No, no, bare sex, bare sex. Bare sex. What kind a sex? Bare sex, we go sex. No, but if yuh inna sex movie, yuh haffi go do a likkle bit a swiping. Yuh a go do dat too? No, we nah go do no swiping. Yuh nah go do no swiping. No, we nah go do no swiping. So how yuh a Rasta and want inna sex movie? Because mi born different, so that's why. Eh? Yuh what? We born special. Yuh born special? Yeah, man. So yuh are a special Ras who woulda want inna sex movie. Yeah, yuh know. So, but yuh, hey, sex movie nowadays, yuh haffi a swipe. Alright. Eh? What mi nah go swipe? So if dem gi yuh di right money, if dem gi yuh di right money, yuh woulda chup. Well, on deh, Trisha, mek mi ask him something, di problem. If dem gi yuh di right money, yuh woulda chup see juju, just chup see it. No, sir, no. Yuh nah chup see it. No, sir. Yuh never chup see juju yet. No, sir. Yuh never ever chup see juju yet. No, sir, mi nah go do it. So how yuh a go inna sex movie and yuh nuh want chup see juju? No, sir. Eh? Den yuh nuh know seh some man a go hear yuh, nuh hear yuh seh yuh a Rasta and want inna sex movie and bun yuh out. Dem nah go bun mi out. Dem a bun yuh out because dem a seh Rasta nuh fi inna sex movie. Dem cyaan tell yuh dat, 'cause mi born different, so. Yuh born different? Yeah. Yuh a one Rasta born fi inna sex movie. Born fi world. Okay. Nuh worry yuhself, big up yuhself, 'cause yuh a go buss di world, though. Yeah, man, we a buss di world. Okay, alright, Papa. Yeah, that's enough. Yeah. Ras seh him want inna sex movie. Wah yuh seh, him eat it? Hold on, wah yuh seh? Hold on deh, hold on deh, hold on deh, OJ. Come here, come here. Wah yuh seh bout di Ras? Rasta eat it 'cause him want to inna sex movie, and fi yuh enter sex movie, yuh have to eat it. So a lie him a tell seh him nuh eat it. Him a tell him eat it. But di man seh him a Rasta, him just born fi inna sex movie and don't swipe. No, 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 him cyaan tell mi dat. Wah yuh seh, wah? Rasta. Eh? Him eat di pork. Him a eat it. Him look like somebody who a eat it. Yes. Eh? Yes. A seh a word, man. Big up yuhself. She seh di Ras a eat it. Wah yuh seh, mi general? Rasta nuh eat it, Rasta nyam it. Wah yuh seh? Him seh nuh eat it, nyam it. Wah yuh seh, di Rasta nuh eat it, him nyam it. Yo, I cyaan bother.